Nii, alustame kõneharjutustest. Need minu numbri jada. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Korra veel, nüüd ei tule kehas ette. Oled rahulikult sirge ja keha ise hingab ja keha kõneleb. Rahulikult keha põhjani hingad ja hääl tuleb keha põhjast. Korra veel. 1, 2, 3... Korra veel. Mitte kõrist, vaid keha põhjast. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tagasi ka. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Proovime kõhu rääkides. Jätame näolihased mängust välja. Natuke totakas naeratusel näol ja lähme numbrid. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Ja aduse korraks siiski varvastele. Nii, vaat see rüht on nüüd sinu rüht. Ja lased alla ettevaatlikult ja rüht säilib. Nädalapäevad ka tavalise kõneha. Ja neljapäeva venitameks. Esmaspäev, teisipäev, kolmapäev, neljapäev, reede, laupäev, pühapäev. Korra veel, kas sa saaksid mõelda, et esmaspäev algab sinu kehast? Esmaspäev, ainult esmaspäev. Esmaspäev. Esmaspäev, teisipäev. Esmaspäev, teisipäev, kolmapäev, neljapäev, reede, laupäev, pühapäev. See oli väga hästi hingamise põhjast, ilusa kõnehäälega. Kõnes, kui ma olin väiksekene alle ja. Kui ma olin väiksekene alle ja. Paneme juurde natuke seda, et me ei tee eesti keele aad praegu mängut. Kui ma olin väiksekene alle ja, mitte alle ja. Kui ma olin väiksekene alle ja. Korra veel kõhu rääkides alle ja. Alle ja. Kel tähtesest sa tõelda täitsa vabalt. Ainult ei saa huuli mängu panna. Alle ja. Alle ja. Kõhu rääkides, aga rõõmsalt. Alle ja. Kõhu rääkides rõõmsalt. Aga seest poolt, mitte näolik väljast poolt. Alle ja. Just, ja nüüd tuli osku mängu ka sügavad hingamise lihased. Kordame, kui ma olin väiksekene alle ja. Kui ma olin väiksekene alle ja. Kõne oli hea, aga lauluks seda alle ja peame natukene venitama. Nii, laulame. Arjus. Hinga keha põhja. Ise vahetub registe.
et ei ole tõus mägesid. Ja. Oi. Aha, mäletad, laulus me ei tee nii väga oi. Jätame natuke avatuks siin. Oi. Aha, aga see on legato. Oi. Ja see libisemine kiiremini, et ei oleks portamento, vaid on legato. Katsu ise väga jälgida seda. Sellest, et me natuke venitame häälepaelu taha poole. Ja. Kui on registri
vahetus. Pääle-pääled on niimoodi avanevad ja seda natukene venitame kukla suunas. Ja enne. Siis see register hakkab vahetuma. Tuleb 5% peahäät juurde, 10% ja nii edasi. Et ta natukene peab olema kukla suunas avatud, sest kõri me saame avada sinna suunas. Lähme korra veel. Just.
Ja nagu natuke, et ei oleks nagu nii raske, et samt pommid ei oleks käe küljes. Korrale. Ja. Lähme korraks veel siia maani, muusias see hakkab nagu tulema juba. Et ära unust, et on aana, et ta ei lähe natuke ebamääraseks. Tegelikult oli hea, see liikutempo oli hea. Lähme korra veel. Ja ilus fraseerik. Usu mind tuleb ilusti. Korve. Thank you.
Ja, aga me katsume sellega harjuda. Usu mind, hääl hakkab paremini kõlama. Nii, ja lauliku lapse võli. See on sul hea. Ja, proovus. Katrin, anna mulle kuna teie tuul. Mis tuul? Tee. Teeme ühe harjutuse siia, täitsa sinuga üksi. Alle ja alle ja Tule siit järjest lihtsalt. Alle ja Thank you.
ja et ta nagu hästi korralik ta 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 aga mäletad eelmine kord me rääkisime nendest piltidest mis meie silmade ette tulid et tõepoolest see ema võtab seal vilja sirbiga või teeb põllutööd aga kui armsasti see lapsekene seal oksas põllu ääre oksa peal põllu ääres mõnusalt kiigub ja linnukesed laulavad et katsu seda pilti nagu omaga väljendusse rohkem panna Ma tean, et sa näed seda pilti, aga ta muusik on praegu liiga raske. Pani käo kiigutama alle jaa. Et sul on praegu meetrumid, kõik on õige. Kõik on vokaalselt ka õige. Aga ta on pani käo kiigutama. Iga. Ma ei ütleks, et nii iga, aga pane nagu sellist soojus sisse. Ometi raamat on peas ja sa pead oma sisemiste nagu ressurssidega seda tegema. Nii et see meile ka kustaks. Proovi korra see pani käe. See käik ette ka. Kõik ma olin paame
hakkas natukene paremini tööle. Meil on esinemine sinuga 19. detsembril, selle sama lauluga. Peame seda meeles ja arvestus on enne. Eks pea seda meeles, et see eelvõte on selleks, et valmistada hingamist ja oma tõrved keha selleks ette. Kui me need ära kasutame, siis läheb kõlama. Nii, mis sa meil tänasest tunnist kaasa võtad? Mis sa õppisid ise? Ma õppisin. Mis on meede jäi? Rüht. See tunnetus, et see vääriksin peas väitab mind. Kas sa tundsid, et sa hakkasid kaela lihased lõpuks natukene lõdvenema? Jah, ja see harjutusvõitusega, see kõrgete nuntidega. Just. Kas sa jätad seda tunda meelde? Mm-hmm. Ja tunni lõpuks teeme veel ühe kõne harjutuse. Meil on selline poliitik, keda on väga raske artikuleerida. Eks? Selle poliitiku nimi on Helir-Valdor Seeder. Ja proovi öelda mulle legatos 4 korda. Helir-Valdor Seeder, Helir-Valdor. Suudab paremini välja, proovi. Helir-Valdor Seeder, Helir-Valdor Seeder. Helir-Valdor Seeder, Helir-Valdor Seeder. Nii, korraks veel. Mõtle läbi, kus on L, kus on R ja korraks veel. Helir-Valdor Seeder, Helir-Valdor Seeder, Helir-Valdor Seeder, Helir-Valdor Seeder. No, tubli, ja seda ajutame veel, sest L-id ja R-id tahavad suus sassi minna, see on kõnetreening, väga hea. Nii siis me kohtume sinuga teisipäeval. Thanks.